Canolfan Gneifio Meirion ydy'r lleoliad. Pwnc wrth gwrs ydy glân. Sut i ganiafu hwnnw ydy Cneifio. Ac ar un ar y stondin o'n blaenau ni ar hyn o bryd mae Jamie Farmer, Luke Price ar y ddau, Will Rees ar 3, Bedwyr Griffith ar 4, Jack Samuel ar 5 ac Alun Evans yn y pen draw na ar 6. Mae yna 7 o wyn yn y gorlan. 5 allan ar draws y llwyfan yma ar hyn o bryd. Da ni cael golwg ar Bedwyr Griffith yn sydyn y fanna ac wrth i ochr o Will Rees. Ac o'n i'n siarad efo Llyr Griffith ein gweinidog ni dros amaeth. Fedra i'n deud i deitlo i gyd, ond mae o rhywbeth i wneud efo gwydnwch gwledig. Ac os da chi eisiau gweld gwydnwch gwledig ar ei ora, ble gwell i ddod nag yma i'r Ganolfan Gneifio, achos fan hyn mae rhai o'r cneifwyr gorau welwch chi yn y byd yn herio i gilydd ar gyfer y pencampwriaethau. Mae'r pencampwriaeth hun o blaenau ni rwan a Jamie Farmer ar stondin 1 i mewn ar gyfer ei oen nesaf. Pen draw mae Alun Hedd wedyn, Alun Rhos. Mae dad o Hedd Evans wedi bod yn cystadlu yn yr her yma hefyd ac Alun wedi dod trwodd i'r cymal cynd derfynol fel hyn yn anffodus. Hedd ddim wedi cyrraedd hynny, ond mi fydd Hedd yn cneifio dydd iau gyda'r to hun, dwi'n siŵr. Ond wedi dysgu Alun i fab sydd ti gneifio yn arbennig o dda. 5 wedyn ydy Jack Samuel, ychydig gostodiau ar ôl genddo fo, cyn anfon y ddafad yna lawr i'w gael ei berniadu yn y gorlan y gefen. A mi fydd na wobr o ran y cneifwyr sydd yn creu'r gorlan daclusa yn ogystal a pwy sydd fuddigol yma heddiw. 4 yn fan hyn ydy Bedwyr Griffith. Na fo mewn a fo rwan ar gyfer oen y rhys. 7 fo sydd ar y blaen felly ar hyn o bryd, lle mae pawb arall arni. Wel, chydig i ddewis rhwngthyn nhw. Jamie Farmer eisoes allan efo'r oen rhif 7, ie. Ac wedyn, pwy di hwn wan, Alun Hedd cael chydig o draffaeth efo'r gic yn fanna, ond yn adfer y sefyllfa yn daclus iawn dan y gesel wedyn. Mae Luke Price, ond ar 5 a Jack Samuel oedd y bachgen yn fanna. Dyma ni wan, chydig bach o drawiadau ar ôl. Na, dydy'r oen yna ddim yn hapus, Luke Price. Rhaid trio eto a symud yr oen fel bod ni'n setlo cyn bwrw mlaen, achos da ni sôn am declynna sy'n mor finiog y fan hyn. Da chi isio cadw'r oen dan reolaeth ac yn llonydd. Ac wrth gwrs y coesau a'r llaw chwythna sydd yn gwneud hynny tra fod y llaw dde yn dal yr handpys ar 4. Na ni Bedwyr Griffith i mewn unwaith eto ar gyfer oen y rhif 8. Drychwch ar y cyflymdra sydd genno fo. 7 munud 30 ar y cloc ar hyn o bryd. Ydy mae'r gwres yn cynyddu, mae'r chwys yn cynyddu, mae'r safon yn cynyddu, mae'r her yn cynyddu yma yn y sioe fawr. Na ni allan a Will Rees o fanna gyda'i 8 oen felly. Maen nhw allan ar hyd yr rhes yn ar y 10 wan. Jamie Farmer, Will Rees a Bedwyr Griffith ydy'r cyflyma ar hyn o bryd. A Bedwyr Griffith eisoes ar y stodiau hirion ar ei 8 oen. Mae ni felly lawr a fo ar yr ochr dalu na, ond golwg sydyn ar gwddw fan hyn gan Jamie Farmer. Gwarchod y glust y fanna, ond sbiwch ar y bachgen yma, Bedwyr Griffith. Mae'n mor hamddenol i arddull yn dydi ac yn chwilio am y botwm coch na Bedwyr Griffith felly yn mynd â hi o ran cyflymdra. Fydd na ferniadu yn y gorlan gefn cyn cael y canlyniad terfynol wrth gwrs. Dyma i chi flas o'r cneifio yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion ar y dydd Mercher mawr yma yn y sioe fawr. Da ni'n canolbwyntio'n sylw rwan ar yr adran hun. Da ni dal ar gymal cynderfynol allan o'r rhain, tybed pwy fydd yn mynd ymlaen i'r rownd derfynol. Mae yna 8 o wyn yn y gorlan gan y bechgyn yma. Y pen moel na, Jonathan Howells oedd ar 1 ar 2, Fraser Thomas, Daniel Copley o Loegr ar 3, Lleon Harris ar 4 ar 5, mae Kai Jones ac yn y pen draw mae Elgan Roberts Llystyn ar 4. Dyma fo i chi gyda'r tatŵ Lleon Harris sydd hefyd y sgilgar ofnadwy gyda cwn defed ac yn treialu nhw ac yn ei magu nhw yn wych dros ben. Mewn a fo ar gyfer yr oen nesaf fan ar cymar corlan yn ei darpario ar ei gyfer o. Ac wedyn yr ochr arall yn fan hyn rwan da ni'n edrych ar Fraser Thomas. Chydig bach ar ôl o trawiadau gyda fo.
Cai Hafod yr Esgob oedd hwnna yn rhoi'r oena, dyma fo i chi, ac i mewn â fo i'r gorlan ar gyfer yr oen nesaf, Ifan Trydwyn yn pasio'r oena iddo fo, wedyn ar ddau Fraser Thomas ydy hwnna, just yn agor y bol fan yna, rhyw 3 trawiad, mae'r cneifwyr mae i gyd yn dilyn patrwm pendant, ddath fel cynllun draw o Zeland Newydd ar 1 pwynt rwla tua'r 60au ganrif ddwytha gyda gŵr o'r enw Godfrey Bowen, a dydy'r dechneg wedi amrywio fawr iawn ers hynny, ond mae yna wrth gwrs fan ddatblygiadau mwyn arbed eiliadau mag acw, ac mae'r rheina yn newid y sefyllfa i'r cneifwyr cystadleuol yma, i'r cneifiwr cyffredin y dyddiau yma. Mae'r safon wedi codi'n eithriadol hefyd, ac mae yna feithrin ar y genedlaeth nesaf trwy'r amser oherwydd cystadlu mewn sioia fel hon. A 3 fanna oedd Daniel Copley. Chydig o drawiadau ar ôl gan Fraser Thomas o fan hyn ar ei 7fed oen. 1, 2, 3, ac just pan oedd o ddim isio, mae hi'n cicio, ond lawr â hi yn ddiogel, wedi hi gorffen yn deslus dros ben. Chwarae teg. Ie, hwnna ddim yn hawdd. Mewn yn y pen arall na mae ar stondin rhif 5, Kai Jones. Wedyn y pen moel, Jonathan Howells, di hwn unwaith eto. Kai Jones yn setlo'r oen yna'n iawn, ddim cweit yn y lle iawn gyda fo. Ac mae'r wyn ma chwarae teg yn rhai bywio dros ben. Ac wrth gwrs creifio wyn, fel da ni wedi sôn, ma nhw. Felly ma nhw wedi cael ei geni lenni, dyn nhw rioed wedi cael ei cneifio o blaen. Ac felly ma nhw wedi ymateb, wel, gyda yr un math o ymateb amwn i, byddai unrhyw un yn gael pan maen nhw yn fyny ar lwyfan y sioe fawr yma, sef dipyn bach o panic a nerfusrwydd. A dwi'n siŵr bod yna dipyn o nerfau yn mynd trwy gyrff y bechgyn yma wrth gystadlu hefyd. Maen nhw wedi bod yma sawl gwaith o'r blaen, wedi dechrau yn yr adran iau a gweithio i ffordd drwy'r rhengoedd i gyrraedd lle mae nhw heddiw. 8 allan rwan gan Jonathan Howells pen yma, ac Elgan Roberts, Elgan Llystyn y pen arall hefyd. Sion Harris yn y canol, just allan efo'i 8fed oen wan. Felly, Fraser Thomas fel bynnag yn y canol, ar y slai bron iawn, eisoes wedi gorffan gyda 44 o bwyntiau ar y bwrdd, a sgôr bwrdd eitha uchel o 19, felly tybed ydi o wedi gwneud digon i fynd trwodd. Elgan Llystyn ydi hwn gyda stodiau hirion, ychydig bach ar ôl, trawiad am drawiad rhwng Elgan Llystyn a Jonathan Howells ar hyn o bryd ar gyfer pwy sy'n mynd i syrthio i'r ail safle yn y gystadleuaeth yma. Kai Jones yn y cyfamser allan efo'i 8fed oen. Felly, gadewch chi jyst weld, Elgan Roberts felly ydy'r ail i orffen, ond Fraser Thomas yn mynd â hi tro fawr ychydig o Elgan Llystyn a Jonathan Howells. Da iawn. Mlaen â ni efo'r cystadlu. Mae'r cobiau'n gael.